Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Un felis atardi pa boso. Manera kustumber mi tin mi man drechi huntu ku mi. No lubida si ku Renny tambe ta mi man drechi, ke men ta do man drechi mi tin, ku ta Eddy Christian. I no lubida ku nos tin semper esun ku ta kompañá nos, ku ta sintá tras di kòntròl, Feliciano Piloto. Feliciano ta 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 hopi kontentu pasobra awe ta final di tumba i no lubida ku Bos di Boneiru 94.7 tin un tin un tumba ku ta famá pa nos i tambe nos ta tok'el tur momento ku nos ta pasa nos deportenan. Esta dushi shownan. Nos ta cuinsa ki tu cu tumba, anto bra prome cu nos pasa nos deporte, hopi hende kisas no sa ainda con festival di tumba lo ta awe. Laga nos di deporte, pasobra e tambe ta un deporte, cantando bo ta baha bo bo peso. Asina ta cu kita bo stress, yena alegria den bo curpa y nos por notifica cu awe banda number uno Ta Sutup hopi forsa. Banda nu nos no ta bai bi of kisas oyente ke tende e nomber de kantante tambe ta Sifrix Johnny Cornelia. Banda number dos ta Kòrsou pasobra awe nos ta papiando di tumba i tumba tambe ta kasi un deporte pasobra nos ta sagudi nos kurpa i kima vèt. Tur esnan ku tin tur esnan ku tin hopi vèt ta balia i kima nan vètnan. Banda number dos ta Tuyo and Friends, nos tin Charlenson, Soncha Mercelina. Banda number tres ta Gio, Ike Yeserun, Leander Lele Gonzales, Monica, Mau, Chela. Ke men di Gio tin tres kantante. Banda number kuater ta Alkerie Band, Igmar, Igmar Laren, Banda number sinku, Icons, p'esnan ku ta Amos ku ta bisa, Hasi bochincha! Fe dia ku bochincha bin, a paisnan chikitunan tur a bai atras. Amos Valentin, Damisha, e siguiente ta Damisha, Damisha Reed Gregory, Jurek Juju Virgini, Reinier Reintje Rock, Leif Rock. Banda number seis, Era, Hendrik de Windt y hunto cu Hendrik de Windt nos tin tambe Little Laitu. E siguiente participante pa era ta Ishair Icho Monte, Michelangelo MG Martina. Banda number shete, Classic SD, Albertico. Tico Libiey. Tambe nos tin nos flamante Reina di Tumba, Seimi Seimi Marten di Boneiru, Shonan, Ot, banda number ocho, Quality Sound, Shermone Pieter Petronilia. Banda number nuebe, nos tin Dolce Band, ku ta Dani Dani Yanga, tambe ta un boneriano. Banda number dies, Buleria, prome kantante, Jendel Bamont, yu di Rincon, Irvin Louis-Jano, Jen Jen Christer Buddy Love Versprey Roderick Rocco Franken Es un bochincha di Feliciano ora cu Feliciano tende di e parti di Rincon cu ta Dubai ta una nos prens ta bay e nos prens ta bay na Dubai Rincon Magazine Rey One Flavor Denzel Greg Cheryl Ajati Denicia Sherman James Frans Francisca Banda number 12 Gens Trichik Gerson Johnny Nar, Reinoy Ray Laufer, Banda number 13, Shermin Simi Cristina, Stelly Clementina, Dalisha Jano, Banda number 14, Highway Band, Rold Rowie Valentin. Shonan, esei ta e 14 bandanan pa awe nochi, asina ta si wowo duna pa keda lanta, keda lanta. Keda lanta i nos i bosnan lo skucha e tumba. Asina ta ku nos ta kuinsa ku nos titularnan rápidamente pasobra nos ta kontrolá 30 minüt i Eddie ta sigui ku e otro 20 minüt. Titularnan ku nos tin pa awe ta, Tereno Elio Flores, Weganan di Damas Open Class. Tercer buelta Campeonato Bola Ocho 2022, 2023 pa ekipo. Resultado di ayer anochi di Untouchable. Sacamento di deportistanan. Tambe nos tin na nos hermana Isla Corsou, Henley Stasia Corsou ta bay pa competi. En tambe nos tin na internacional Drew Jones tambe ta entre miyon prospectonan pa MLB Pipeline. Esey ta nos titularnan pawe. Nos ta cuinsa. Tereno di Elio Flores. Manera cu nos tur sa pa años tereno di Elio Flores no tabata tin awa. Pa años e tereno ta sin awa. Deputado Kroon a konfirmá ku e problema di años a wòrdu solushoná i tereno di Elio Flores tin awa. Shonnan ku ta bai bishitá e tereno di Elio Flores, por fabor usa e awa manera ku mester us'é konsientemente, pasobra si bo usa awa demasiado E por caba. Y tambe nos ta pidi por fabor si muchanan tambe haci uso di awa cu no ta bon, cu ta habri, laga keda habri, paga bon tinu paso awa ta costa hopi cen y sin awa bo no por biba paso un curpa humano mester di awa. Sin awa e curpa no por wanta. Hopi na bida. Asina ta, por fabor. Despues di años un rogamentu, señor Pablo James Kroon a pone e awa na tereno di Elio Flores. Na e momentunan aki ta señor Pablo James Kroon ta deputado di deporte. Kon ku bo mir'é, kon ku bo ke, òf si bo no gusta pasobra nos ta bisa ku ta James a pone, pero te ta deputado di deporte. Asina ta, Deporte 94.7 ta yama danki na señor James Kroon i nos tur ku ta bai hasi uso di e tereno, kòrda kuida por fabor. Nos ta sigui ku nos di dos titular ku ta weganan di damas Open Class. Kontinuashon di e segundo rònt di weganan di damas Open Class. E promé wega ta esun ku falta di aña pasá ku koriente a bai. Asina ta e promé fecha di e weganan di Open Class ta bira 2 di febrüari ocho or djanochi na Ballpark ATC. Bo ta haña e ekipo di Vespo ta un ta enfrentá ATC. Dia 9 di febrüari bo ta haña bo ku e siguiente partido. Ochor djanochi na tereno di ATC bo ta haña Atletico Flamingo ta enfrentá ATC. E ta sigui djaweps dia dieseis di febrüari pa ochor djanochi bo ta haña bo ku Vespo kontra Atletico Flamingo i esei ta na tereno di Elion Flores kaminda aktualmente tin awa. Dia nuebe di mart 2023 bo ta haña bo ku e ekipo di SV Vespo ta enfrentá Atlético Flamingo. Dia dieseis di mart bo ta haña bo ku Atlético Flamingo ta enfrentá ATC na ballpark di ATC. Dia 23 di mart bo ta haña bo ku ochor djanochi Atletico Flamingo ta enfrentá SV Vespo na Elion Flores Ballpark kaminda ku tin awa ku tur nos hungadónan por bebe. Dia 30 di mart bo ta haña bo pa ochor djanochi ku e ekipo ATC ta hunga kontra di SV Vespo na tereno di ATC. Esta un bunita tereno ku ta wòrdu usá pa mayoria ekipo aki na Boneiru. Ta asina ta ku ora nos ta kompartí ku otro, òf no, Eddy? Esei ta bèrdat, sigur sigur. Kuida mester kuida. Bo ta haña bo ku tur tipo di deporte ta partisipá. Aki awor aki ta nos damasnan ta militá ei ariba, Eddy. Hopi bon, hopi bon. Puntonan ku nos tin. United Girls ta na promé lugá ku nuebe punto. Kuater wega hungá, tres tres ganá, un empatá. Por ta hañaba ku Atlétiko Tera Kòrá ku kuater punto na di dos lugá i Red Diamonds ku un punto na di tres lugá. Esei ta e standing te ku awor aki di e weganan. Asina ta, si bo no tin nada di hasi, si bo ta sintá por nada na kas, ey, esta dushi no, bai mira nos damasnan move di mes, nan ta move den uniformnan masha bunita. Ke men di, si bo no tin nada di hasi na kas, kore bishitá sea ATC, tereno di ATC òf tereno di Elion Flores riba e fechanan menshoná den luna di febrüari i tambe den luna di mart, asina pa apoyá nos flamante damasnan ku ta hasiendo e deporte di futbòl pa asina e por sigui engrandesé. Òf no, Eddy? No, esei sigur sigur. So tambe ta e deporte usa riba nivel mundial tambe. Nan e tambe aina tambe tin bo bisa tin Copa FIFA ku tur e kosnan ei ta nan ta yega. Dus bo ta haña ke damanan ta profilá masha masha bon mes. El a kuminsá bo bisa na Merka ku bo bisa team merikano ta un di e team miyon teamnan tin e alturanan aki. Pero Tur kaminda e damasnan ta profilá i tur akinan tambe nan a kuminsá move bon. Ami a mira un par di talento hóben, kuminsá un par di aña patras den ATC sigur mi ta kere nan lo ta militando awor aki. Eddy, sigun mi no ta kiboká, ta tin un temporada ku un selekshon di futbòl a bai di parti FFB bai hunga pa Boneiru pafó aña pasá? Di Òf ta damas, dos aña pasá? Si, di damas sigun mi si ta tin algu asina, si bèrdat. Shonnan, nos a yega tambe na punto kuater di nos titularnan ku ta sakamentu di deportistanan di luna i aña internashonal i tambe coach Heston Preciosidad. Nos a laga pa ora nos kaba parti e karchinan awe ku kada un tin nan den nan man. Anto djaluna nos ta broma un ratu ku nan i yamando danki na Flamingo Communication. Asta awor nos ta bai asina dilanti Feliciano ku Bos di Boneiru 94.7 tin asta envelop ku deportistanan di prent riba dje. Aña pa aña yegando 22 aña ke Mandy nos ta sigui krese. Nos tin ku yama Dios Tata Todopoderoso danki p'esei pasobra ku kurpa sano bo ta hañ'é den mente sano no. Ke Mandy un danki na Flamingo Communication, Hans danki y Mata y y Bert Bergman masha masha danki nos pasobra nos tin años ta trahando cu boso. Deportistanan, awe nos ta pasa laga boso karchinan na cas asina cu boso por tey djamar sabor Eddy di sinku or djatardi pa shete or djanochi na Hangout Bar Restaurant hunto cu famia Van Dijk pa asina boso ricibi boso premionan y gosa di locual boso ta haciendo henter aña pa adelante di bosnan mes, pasobra si bo sigui ta practica deporte bo ta keda riba bon caminda. Esei ta berdad, esei ta sigur sigur loke bo trese i bo ta trese den un forma mi ta haña hopi hopi habrí i bunita dilanti pa asina ku bo ta sinti e hende ku ta haña e kosnan aki ta sinti manera e deportistanan nan no sa ainda presis ken nan ta ora nan risibí nan karchi asina ke ta un apresio masha masha grandi mes. Nos a saka te ku luna di mart dia diesshete di sètèmber na Hangout Bar Restaurant nos tin tur e sobranan i nos ta keda yama danki na famia Van Dijk i nos ta yama danki na In de Bon, nos ta yama danki na e crew ku ta nos tras, nos ta yama danki tambe na Peter Silberi pasobra mester tin control shownan, pasobra critica tin di tur banda i eseinan ta welcome pasobra ku critica nos ta sigui crece. Ke mendi Nos ta sacando, pero nos mester tin control di esnan cu ta mas miyon cu no. Un danki un biaha Peter Silberi, danki Terence de Jong, pa tur loke boso ta sigui yuda Deporte 94.7 pasobra nos ta traha cu In de Bon. Nan sa ken ta bay bin y si no tin informacion di otro cu por a bay bin, Pero mail no a yega y ningun informacion no a yega via post aki na Bos di Boneiru, ke mendi nos no por haci nada di otro paso nos no sa cu Eddy por a bay laga bisa China y Feliciano por a bay Portugal. Asina ta. Informacion tin cu yega den mannan via di mail of informacion tin cu yega via di un carta aki na Bos di Boneiru, 94.7. Pa informashon di kada deporte. I si bo no aserká e emisora 94.7 pa bo informashonnan akina, Erika Mercera i e crew no por hasi nada. Ta berdad, esei ta berdad. Of nos ta hasi si, of ta hasi si, e crew ta hasi, pero e ta hasi loke ke ta haña na e parti di informashonnan si ku ta sòru pa yega. Pasobra ta esei ta e kos. Si bo tin, manera bo a bisa berdad, Erika, tin e hendenan tin e informashonnan i bo tin e informashon trese pa nos, nos por holi sa esei. Nos tin ku haña informashon. So nos por sa si, pero nos ke informashon konkreto di esunnan ku ke trese nan kosnan dilanti. I nos ta kore tambe tras di informashonnan pasobra ora nos tende ku bo a bai internashonal informashonnan no yega, Erika mes tambe ta aserká e parti di deporte ku bo ta pa kaba sali di Dubai. Bo a sali number uno òf number dos, bo no ke duna bo informashon, asta esei tambe nos ta hasi, Eddy. Kier men di tur parti ku bo bai, Boneiru, Kòrsou, Aruba, ku ta pegá aki, no konta esunnan pafó. Informashonnan ku nos sa, nos ta aserká i nos ta ta puntra. Manera ku nos mir'ele riba Facebook òf ku otro hende tres'é pa nos, nos ta aserká. Pero e responsabilidat ta keda na mayornan. Mayornan tin ku komprondé ku bo tin ku manda informashon di bo yu pa e bini na remarke pa bira deportista di luna. Asina ta. No keda sin manda bo mail na ericaceleste uno at hotmail punto com i e bos di Boneiru aki ta ei pa años. Trese bo karta libremente. Feliciano Piloto, e portugues sintá tras di control ei, ta warda ta warda e karta ei masha bunita mes pa deporte, sea pa Renny, pa Erika of tambe pa. Pa òf tambe pa Eddy Christian, nos ta file tur kos i huntu ku e sobrá nos ta sinta na mesa pa deliberá. Shownan biljart tabata tremendo ayer anochi sobre tercer buelta kampionato di bola ocho 2022, 2023 pa ekipo di pa ekipo nan 26 di januari ayera mitar di ocho. The Untouchable vence La Tropicana. Ke men di, mas informashon bo no por haña den Deporte 94.7 Eddy. E e e biljart ku nos ta tin aki un par di aña pasá ku mi a gosa masha hopi mes na Kompleho George Nicolaas. Tabata tin mesa di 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 biljart nan pone ku nan a kumpra pone un rèkert di yena e lugá ei Kompleho George Nicolaas yen yen di mesa. Esta un goso dia ku mi a bishita e koe. Kosnan asina mester sigui pasa aki na Boneiru. Bo ta haña bo ku La Tropicana a hunga kontra Untouchable. Kaminda ku Untouchable a a ayer anochi a gana di La Tropicana ku sinku pa kuater. Ta pa la, pa la, la Tropicana nos ta tin esunnan ku a tira Hayanga, E. Albertus, O. Margarita, B. Laskind, L. Pauletta, J. Clarenda, P. Mercera, M. Anthony i Erwin Klaar. Pa The Untouchable nos a haña ka tira ayer anochi, D. Zen, H. Martinez, G. Alberto, P. Cecilia i J. Zen, CH. Thomas, esei ta Charlton Thomas, CH. Jansen, H. Duran. Tur eseinan a tira i bo por notifiká tambe ken a gana dos wega kontra ken, ken a pèrdè kontra ken i ka mirando ku e ekipo di Untouchable a sali ku un wowi kariño un skor hopi pèrtá di 5-4 Eddy. No, sigur, sigur. Ya, ganá ta ganá, pero tòg esun ka lucha ku no a gana e partido tambe ta konta e partisipashon i bo ta krese tambe. E deportismo, e deportivismo mester prevalesé den tur nos deportenan. Nos ta yama danki tambe na Shaclaine ku ta sòri pa nos haña informashonnan di biljart. Nos ta bai sigui traha masha duru mes Pa nos tin mayoria di informashon. Nos ta bai traha duru pa nos por tin mayoria di informashon di moda ku nos por tin tur tipo di deporte aki den Mi Deporte 94.7. Nos ta sigui pa nos hermana isla aya na Kòrsou. Henley Stasia, Kòrsou ta bai pa kompetí pa e título i no pa partisipá den Serie del Caribe. Nos por bisa ku e dia ta yegando pa Kòrsou partisipá den Serie del Caribe pa promé bia. Esaki tabata obviamente un preparashon largu i intensivo mará na dje bou di enkargo di entre otro manager di Kòrsou Henley Stasia. Segun Stasia e preparashonnan di e hungadónan a bai sumamente bon. E ta entusiasmá ku e gainan di Kòrsou, kon nan ta drai ku otro i kon uní nan ta. Stasia ta sigui bisa komo manager di Kòrsou ku su opinion na esaki ta e aspektonan últimamente importante, mirando ku semper Kòrsou a yuda yega leu. Por fin por konta ku Den e grupo Stasia sa splika Coco Balentin, Scope i Roger i Jordan, e bateadornan ku segun Stasia lo yuda Kòrsou den Serie del Caribe. E manager di Kòrsou a haña e defensa sublime i ku e lo yuda e pitchernan durante di e torneo. Di parti di e picheo, Stasia ta señalá ku a buska picheonan ku por tira strike. Ta importante pa asina semper ta dilanti di e konteo, Stasia a señalá. Lo evaluá kon lo usa e pichernan, e manager di Kòrsou ta trese esaki. Kòrsou tin hopi picher abridó kual segun Stasia lo por ta bon. Mirando ku e manager ta kere ku asina por haña pitcher ku por bai por ehèmpel kuater inning, un otro bin i tira tres inning. Stasia tin konfiansa tambe den su bullpen. Kemendi, Kòrsou ta sali pa promé bia pa bai hunga e Serie del Caribe. Éksito pa tur hungadónan na Kòrsou, tambe pa señor Henley Stasia ku e selekshon aya na Kòrsou. Den nos titularnan nos tin ku Drew Jones da International tambe ta entre e miyon prospektonan pa NLB Pipeline. Despues di a keda skohé di dos den e draft di aña pasá, Drew Jones, yu hòmber di Andruw Jones, tambe ta partisipá riba NLB Pipeline su tòp ta shen prospekto pa 2023. Drew ta na di diesinku lugá riba e lista aki di MLB Pipeline. Pa loke ta trata outfielder riba e lista, Drew ta e di kuater miyon outfielder riba e lista di MLB Pipeline. Aki na bo por bisa Eddie ku apel of pera no ta pari otro kos. Miyo yu di Andruw Jones e mester sali deportista manera su tata. Drew ta konsiderá un di e miyon prospektonan ku a sali for di high school for di tempu di Bryce Harper. Den su último aña pa su skol, Westline High School, Drew a bati pa un promedio di 445, ku ta 16 honron i 14 base robá den 38 wega. El a keda nombrá tambe komo hungadó di aña. El a demostrá tambe tremendo abilidat defensivo den centerfield similar na su tata. Den e draft di aña pasá, evaluadónan di talento ta konsiderá e nieto di Henry Jones komo e mihó hungadó defensivo. Éksito ta bai pa Drew Jones. Nos ta di parti di Erica Mercera, mirando ku mi tin trabounan pa atendé kuné, mi ta laga mi man drechi Eddy ku mas informashon pa boso i deseá boso un felis tumbawe, un felis wikènt. Anto kòrda manera nos kantika di Tumba ta bisa aki na Deporte 94.7, Sagudí bo kurpa, kima vèt, hari! Asina nos ta sigui biba goso. Sí. Un ta nada. Bon ta, ya. Ok, un ta problema. Erika, masha masha danki pa tur e informashonnan ku bo kosa. Mi a nota un par ku lo mi bin ku sugerensianan di loke Erika a trese dilanti. E promé ku mi ke papia di e parti di e stadion di òf e tereno di Elio Flores. Caminda cu ta bisando e sabi m'a tene cu mi no tabata sa, Erika tres dilanti e asunto di awa n'e tereno. Shona, en berdad awa ta un cos masha esencial nos tur mester den bida. Y sigur na un tereno asina bunita drecha, mi ta kere awa mester tabata ta ahi. Mi no sa e motibo, pero kistion cu e awa a yega y sea ken cu sea cu nos ke yama danki, pero nos tin cu yama nos mes danki, pasobra ta nos tur tin cu coopera Pa e awa yega aina. Awor ta bin e kos ku mi ke trese. Sugerensia ta, Shona ban kuida. Ban kuida. Dikon mi ta bisa esaki? Paso e kos aki a bira manera un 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 virus ègt ku no ke bai tampoko mesun kobo bisa otro virusnan ku tin. Pasobra si bo wak bon, si mi ta kibuká ta tres kuater aña pasá òf ta dos aña pasá, mi no ta kòrda presis ma ku a drecha e pir na Chachacha. Ora ku a drecha e kos, mi mes tabata ta einan komo invitado tambe, mi ta kòrda señor James Kroon tambe tabata ta einan komo diputado di deporte i esei ta algu ku a kai bou di dje tambe. E kos aki a wòrdu drechá masha bunita ku ayudo di gobièrnu di Boneiru Plus cu un stichting di Hulanda tambe cu a yuda. So ultimamente nan nos a comprende cu tin hopi stichting caminda si bo tin bo organisacionnan of bo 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 cosnan cu tin aki dana, e stichtingnan aki hopi di nan ta yuda sigur sigur financieramente cu bo traha bo plannan bon cu bo cosnan bo ta haña ayudo financieramente. Anto aynan Para mi a mira mi a bisa tambe i dana mi di mi ojalá shona ban cuida pero ta un tristesa pa bo mira kico a para bira di e bunita afta cu nan a traha aindanan anto a pone un bochi tambe pa avisa cu no ta permiti pa bay cu cacho y bounan mi no sa cu ta hendenan cu por ta no ta di acuerdo cu e ponencia aki pero kicion cu e bochi e plachi a kita prome. Despues, ultimo ora ki mi tabata ta eidanan, tambe nos a mira ku te asta e pipa ku tabata tin pone eidanan a wòrdu destruí, kibrá en tal banda. E ta hopi tristu, shonnan, hopi tristu e kosnan aki ta. Fuera di esei tambe, nan ta bezig ta pintando e lugá di nobo i tapando kosnan ku ora nan kaba pinta di nobo aki, bo kisas bo ta bole haña ku ta bin ku spuitbusnan i ta spuit kosnan, bo bisa kosnan no bunita. Riba e muraya, anto tambe ta un tristesa. Hopi hende no sa e turista ku ta bini no ta un di e lugánan mas bunita ku nan ta mira i nan ta bisa kos ta úniko den mundu pa hendenan ka pasa diferente pais i parti di mundu ku nan ta bisa bo por yega baha for di barku baha den un laman sin bo tin mester di paga niun dos plaka. Anto den un awa limpi i bunita. Anto nos mester cuida e cos aki, shona. Nos no mester daña e bista, daña tur e cosnan aki, pasobra e ta un mal, mal impresion pa nos bishitantenan. Aparte di esai mi ke bisa dus, bin bek na Elio Flores, mi ta bisa, shonnan, cuida, cuida. I tur hende wak. I si bo mira no ta kos di kaweta, bo mira hende ta atendendo ken ke sea ke ta por ta mucha, por ta hende grandi, por ta adulto, bo tin dor di bai papia ku nel, bo ta notifiké na e instansianan ku ta responsabel ku eso. Awendia bo no por papia ku hende ora ku nan ta hasiendo malu paso e antes tabata por, awendia no, paso si bo mira te hasta e outoridatnan ku mester atendé ke kos aki ta haña nan ku hopi problema ora ku nan bai atendé korektamente ku man di lei. Mi ta pensa tin momento bo ta bisa ya e cos ta fervelo pero mi ta bisa ta pasá mi ta bisa ta manera un virus. Dus ban cuida. Y otro cos tambe mi ke papia riba dje e asunto di e futbol di damasnan. E futbol di damasnan ami ta aplaudi masha masha tanto tambe pasobra ta un un cos masha bunita pa nos hende muhernan so tin ami a mira muchanan cu tin ta talento bo bisa ta talento aki na Boneiru mi a mira sigur den e bario di Tera Cora. Hunga ta ora ku m'a papia kuné, m'a papia ku e dirigentenan tambe ainda den pasado, mi ta kòrda ku nan ta bisa mi si, so mi a mira poko talento masha tremendo, mi ta kere ku nan tambe lo a sigui i nan lo ta hungando den e ekipo di ATC. I asina otro barionan tambe tin hopi hungadónan, mi ta kòrda den pasado Norte Saliña ta tin poko mucha hungadó i bala no, anto tur ta famia di bon hungadó i balanan, pasobra den famia Alberto Nijmees i Melana i m'a mira un par di hungadó tremendo den Norte Saliña, pero ku awe ta bo bisa ta mayoria parti di nan ta tòg hendenan grandi ka mucha di kuarenta, sinkuenta, te hasta mas bieu mes den e parti ei. Biniendo riba biljart, loke ku Erika a trese, biljart ta un deporte ku semper mi a aplaudí e tambe, anto ku nos tin ku bisa ku bisa Essie Semeleer ta hasiendo un tremendo trabou, no awor aki, pero la hasié semper semper te Nan a bisa, Nos mester duna un kredito hopi grandi na ne, pasobra el a hasi el bon i el a pas'é over tambe su nan ka skucha ku a sigui ku e mesun meta kuné i ku ta pone ku e brillar ta krese dia pa dia i e ta sigui keda aktivo i e ta bira mas i mas popular i nos a yega na nivelnan hopi alto den den billar tantu den e tereno insular, interinsular. I te hasta riba terenonan internashonal. Esainan ta kosnan ku nos bisa ta kosnan positivo. Un loke mi ke bisa tambe ta ku e parti ku nos mester atendé kuné ta tambe laga bisa di e kosnan aki nos tin ku kuida i bole kuida, kuida i bole kuida. Pa bin riba e selekshon di Boneiru mi tin ku bisa ku. Ora bo e kosnan ki ta sugerensia na ta, mi ta bisa ku ta asina mester ta, pero sugerensia basá riba mi konosementu ku mi tin i eksperensia. Training di selekshon di Boneiru ku tin ku hunga ku poder di Dios na mart aki, mi ta kere ta mart mes, mi ta kere ku e wega lo ta bai dor e wega di Nation League aki, kaminda ku nos tin un posibilidat hopi grandi di klasifiká pa yega na nivelnan mas altu i partisipá te hasta yega kisas partisipá den Kopa Oro ku ta un kos tremendo pa nos. Selekshon su trainingnan, mi ta tende ku tereno, ku kiko, ku yen di kosnan, pero pa ami e kos tin ku sali di e hungadó mes. Primeramente e tin sali, mester tin un bon disiplina, e mester tin un responsabilidat, e mester tuma konosementu di tur kos, sea konosementunan nobo ku tin, pero e mester tin e konosementu sigur di e disiplina, e rèspèt pa su mes i su kontrinkantenan, su kompañeronan. Loke ta pasa ta tin hende awor aki mes ku loke un bia trese dilanti aki, nan ta kompletamente di akuerdo pasobra esei a pone nan krese. I mi tin ku menshoná den e kaso ku bo bisa, wak un Elio Flores, no, den su tempu. Tur e tin hopi hungadónan grandi ku a bai. Bo ta haña despues e famia na Santiago, bo ta haña den Norte Saliña famia na Melan, den Rincon famia na Phoenix, no, Jansen, ku tur e kosnan ei. Kon nan a yega na nivelnan haltu, shonnan? Kon nan a yega na nivelnan haltu? Ta dor di nan mes trabou. Nan mes tabata funshoná i krea nan kosnan. Nos tin un persona grandi ku a pasa pa un mihor bida ku ta Buchi Hildo Wijman. Un meneer ku di nada asina ke ta tin asina un amor te hasta hoy bia mi ta bisa mi ta papia ku nel den pasado un bon amigo di mi mi ta bisa bo a nase na lugar robes bo mester a nase na Brasil mi ta mesun kos mi ta bisa manera un Eyo Albertus mi ta bisa Eyo bo sa no bo a nase na lugar robes bo mester a nase na Brasil ta tur lo a bira top sporternan den futbol sigur sigur. Pero kiko ta pasa ku e hendenan? E hendenan ki tabata train riba nan mes tur dia, hendenan ki un bala. Bo koe tambe uno ku a pasa pa historia, un bon porteronan ku nos a konosé ku ta Elias Bernabela. Si bo skucha, el a yega e papia kos aki, mi ta kere den herensia tambe el a konta over di djele, kon e tabata train su abilidat di keeper ku e tabata tin, kiko e tabata usa. No, tur e kosnan ei. Hendenan, ami a mira, tin hopi di e nòmbernan ku mi menshoná aki no ta e mas huntu ku nan, pero ta hòmbernan ku a yega na nivelnan hopi haltu, hopi haltu hunga den selekshonnan. Tin unu ku nos a tuma su eksperensianan. Ora ku mi a wòrdu invitá pa bin yuda kidanan kosa defuntu i huntu ku Erika aki na Boso Boneiru den e parti di deporte, e promé hende ku mi a invitá No tabata nechi Wijman, pasobra ta un hende ku mi tin un masha apresio p'e tambe i ta un un hungadó di bala tremendo ku un karakter, un disiplina masha masha bunita mes. Anto esei ta tipo e hendenan ku nos esei ta ainda nos mester skucha di dje pa dun'é tambe e amor pasobra e tin gana di yuda pero e ta mira e sistema ku e kosnan ta bai tin hopi bia nos dirigente yòngnan ku kosnan no No ta duna aprecio, nan ke pa cos cana bay si, pero nan no ta duna aprecio na nos propio hendenan cu tin hopi conocemento. Paso, sinta pa nos e hendenan aki, nos tin futbol na Boneiru, loke nos conoce cu awe otronan ta goza di djele y te hasta cu bisa ta broma di djele, pero si nan sigui e consehonan di principionan, tempo ta cambia. Futbol tur cos ta bira moderno den mundo, pero hende na ke lanta den tempo cu ta tin nada de cosnan aki, pero nan a hunga un futbol cu awor aki nan mester ta den condicion pa nan hunga e futbol, mi ta bisa nan ta gana tur esun modernonan cu tin awor aki. Pero esai no ta posibel, pero si e ta posibel pa tuma nan experiencia, nan habilidadnan cu nan tin y nan formanan di training cu nan tabata tin. E cos mas grandi ta keda si semper, corda bon, disciplina. Pasobra bo por tin talento, pero si bo no tin disciplina, bo no ta yega leu. Ta bisa bo por yega tur caminda, pero bo no ta yega leu den e deporte cu bo ta haci. Ta disciplina y amor pa loke bo ta haci. Tur cos den bida ta amor. No e amor, so hopi hende ta kere e amor dje awendia, nan ta kere ta amor di un hende homber pa un hende muher, ta esei tambe. E ta un parti masha esencial di e palabra amor. Pero e amor ku bo tin pa bo Creador, ku bo tin pa bo mes, anto automaticamente bo tene e tambe pa bo semehancianan. Dus e sugerencianan ta, mi ta bisa cada hungador di e seleccion i otro hungadornan ku no ta den seleccion, si bo ke logra, Bai riba bo mes i atendé e kosnan aki abo mes personalmente, buska informashon, tin tur sort di medio awendia nan, tur sort di medio. Ami a yega na nivelnan haltu den atletismo, haltu, pero si nunka ta tin un coaching, nunka ta tin nada, m'a buska informashonnan, buska informashonnan i m'a usa mi e hendenan ku mi ta tin komo idolo, m'a usa nan tambe, nan konsumentu, nan kosnan, resa nan historianan, kiko nan tabata hasi. I mi tambe a praktik'é i trese mi propio pensamentunan tambe huntu ku nele, m'a yega na nivelnan haltu. Hopi hende no sa ku durante mi temporada di bo bisa militèr aya na Aruba mi a wòrdu di hür pa ASU komo un di es mihó sprinternan ku ta tin den Marinierskazerne i na Aruba. Anto hunto ku un par di hende tambe di Kòrsou, un nòmber nan mi menshoná manera Rumana Nar, Mercelina, Cleofa. Ke hendenan aki ami a kore kontra tim ku ta den preparashon pa bai Munich 72, Olimpiada di Venezuela, un tim profeshonal. Mi a sali number kuater pasobra Ta cuatro participante ta tin, pero no sobra ta tin cuatro participante momento cu mi a core riba shen meter, pero mi ta bo bisa practicamente cabes cabes cu esun mas dilanti. Pero kico a pasa? Mi ta falta e condicion fisica con mi mester a handle, mi ta curason ta manda mi, pero pianan asinda bay pianan a bira loco, ta fango nan mester a fango mi na final, si no lo mi a cay, cay por ta haci un daño na mi curpa. Pero E training ta bo training personal, cuida bo curpa, cuida bo curpa. Anto haci e cosnan bon, boso cu ta den e seleccion ei no, esunnan cu tin gana di bai den e seleccion, esunnan cuida boso curpa. Awendia sin asina tanto cos cu ta daña nos, laga bisa, nos condicion, nos fisica, no pa papia mes di nos mente, paso e parti mental ta un rol hopi grandi tambe den deporte. Awendia tur deporte, sigur futbol, antes no por a hunga dam. E mente ta tin mester funciona así, pero awendia e loke cu nos a hunga antes como dam a bira schak. Anto ai bo mester tin un inteligencia dirigi y vooral bo mester ta un hende cu ta rabia, bo mester ta un hende cu ke gana tur ora, pero bo mester ta un hende cu ke progresa. Anto e ora ei automaticamente ganamento ta bini. Mi ta kere nos ta bay keda te aki nan, Feli? Nos ta keda te aki nan papia, mi ta kere cos bon, mi ta spera cu e informacionnan cu nos a trece dilanti bay a cay den bon agrado pa bosonan. Hasi uso di nan, pone loke ku bo tin, tambe nan sabi ora huntu i yuda pa nos bai dilanti te djaluna ku Dios ke. Bos di Boneiru, 94.7. Carniceria Latino, pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta Carniceria Latino. Tur e carninan cu bo ta haya cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan dushi dushi, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti. Bala bala na Carniceria Latino cerca Ibi. New World Supermarket Na New World Supermarket cerca Long Cheng Cheng Seng e Chines sin seng. Antriol pariba, antriol pabou, den stashi, trai montaya, tur ta cumpra cerca Long, pasobra Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, e ta bende camara, porta di aluminium, e ta bende tegels tambe. Y no lubida cu Long ta bende tur midi di tayer. Pasa cerca Long y lo bo keda contento. Long ta warda bo na caminda di bai Lagun. Long Cheng Cheng Seng e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina y no lubi y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nechi pickup aki Ranger y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba careteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda cu fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba mercado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa, Napa, Napa Auto Parts. Special Security Service, Siguridat di bo kas, siguridat di bo servisio. Pompa lag'é den man di ken ku ta. Mi ta recomenda bo Special Security Service. Special Security Service y no lubida cu nan tin un controlekamer tambe cu nan ta inspecciona tur e camaranan cu tin diferente parti di Boneiru instala. T'esey ta Special Security Service. Cu Benito Derks na cabes, nadan por bay robes. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak Ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, Tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua perde plaka, paso esun ku ta bende bloki ta esun di B. Valentina, B di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter! Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nos Strea, Oficina di number Nos Strea, Ingrid y Ruth. Bo mesa, Oficina di number Nos Strea mas cu claro. Nos Strea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal of purba bo suerte na Oficina di number Nos Strea. Bo mesa, nan tin dies kantoor di number rond Boneiru. Nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa. Tur esakinan Nos Strea ruman. Bo kier gana number? Cumpra bo numbernan na Nos Strea. Nan ta warda bo! Mas cu claro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai malas, de lekkere pizza, di bami, di roti. Oh, god zeg. Oh, housie moxie. Ai ai ai, dushi mes hombu na unda na Malas Surinaamse Etens ya. Mitar di 12 nan ta cuminsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas Surinaamse Eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, ba tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09. Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Abri bo boca, no ta nada di otro mundo. Si un bibiaha ruman, bo keda ku boca callao. Si un dicho criollo den pueblo ti usa, cu en boca cerrada no entran moscas. Abri bo boca, papia cos ni siquiera bo sa. Mihor bo keda keto pa no mustra con bobo bo ta. Abri bo boca, no ta nada di otro mundo. boca callao. Si un dicho criollo del pueblo piusa, en boca cerrada no entran moscas. Abri bo boca, papia con siquiera bosa. Señor, no queda quieto pa no mostra con bobo botar. Nos llevan a la casa una tacita na mesa, come con ladrón, pero nunca con cabeza. De vida botín escoge, mira como un paco y un pan. Papia malo diente pa después, un gallo no fui. Papia riba hende, danza ribirishi, guaco me sentir. Es tu shishi batón. No papia cos bonsa. Ta un bobo bota. Queda boca callao. Nos llevan a la casa, una tacita na mesa, come culadrón, pero nunca con cabeza. Abre boca, abre boca. Ata bo chens pa bo limpia bo cura y deshaci di tur shushi cu Ceylibon. Entrante djes dos di december pa 31 di januari 2023, Ceylibon ta ofrece bo e chens pa huur un baki grandi pa prijs rebaha. Huur un baki grandi di 5 cu pa 70 dollar pa dia of un baki di 12 cu pa 120 dollar so so. Yama nos na telefon 717 8159 of por manda nos un WhatsApp na 701 8159 pa asina abo por reserva bo baki. Ceylibon NV. Ban tene Boneiru limpi. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe a mi ta safe y ta chepe. Tur caminda, swipe no tin no di cash, o tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru, pa añanan largu, a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru, pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 27 di januari. Nos ta cera e siman aki y nos ta te de lastu djabierne di luna prome di aña 2023. Djamarsa awo nos lo tin e ultimo dia di e aña, sorry, di e luna number un. di aña 2023. Awe, ta djabièrnè, awe deshogá bo kurason, papia bo kurason manera bo ta sintié. Si, nènè m'a bisa Ibi, Ibi a gosa un mundu, Ibi a keda yama mi, Ibi di, e di, Ibi di ku mi nochi mi tuma bo kompleto. Mi di, mi di kuné, mi di kuné, awe mi ta bisa ku Boneiru a konosé un hòmber mas, Ibi Serot. El a gosa un mundu, nos a papia. Asina bo tin ku biba, biba trankil, biba kontentu. A yega ta yega ami sigur a yega e dado ni manera di consumi mi curpa mas no pasobra e tin e tin niun sentido se e drai e mundo aki ta sigui drai tog cu of si bo tei e ta sigui bai so e unico cos cu bo por haci ta purba biba bon e defunto Charlie bisa biba bon cu bo hendenan esun cu ta gusta tambe ta bon esun cu ta cu ta haña cu e cos cu mi ta bisa e no ta di acuerdo cu ne tambe ta bon. Ta bin tin niun problema ku esei, ta su su libertad den un pais democratico. Pero no bin un no bin un hipocrita ku mi si. Bo ke hasi algo, respeta tur hende, tur hende ta respeta. Anto bo sa ke ta bay bira Anto bo sa ku a mira mi bon? Mi bisa nan, ma ni ma nase blosu no, anto ora bo ta mira Eddie. Pasobra esai na pega na mi ku e koke bisti mi a bistié. Pa tapa bèrgwensa no di mi tin nan. Mi ta bai mas profundo ku bo. Un filo, un filosofo amerikano bisa e otro. El a para riba plenchi di New York, anto el a kue shete saku ku shete koló yena ku awa. Anto el a topa un amerikano, hende blanku. E di kuné, ki bo ta mira einan? E di kuné, saku. Ki sòrti bo ta huntu bo ta bo? E di, e di, ki tin den e saku? E di, esei si mi saku. E di, ki, ki mas bo ta mira? E di kuné, shete koló. E di, ai babo. El a habri e sakunan, el a mira, e di, ki bo ta mira? Awa den tur. Despues a pasa, el gai a pasa, e di, ke gai ta? E di, ai chines. Esei, afrikano. E di, Tende bon. Tende bon ki mi ta bisa bo. Kòrda bon, e kos pafó ta e koló. Sí. Paden nos tur ta igual. Ke men ora bo mira mi pretu òf chines, un ta bin paden bo mira. Ta e kaska bo mira. E kaska bo mira. So paden ami ku bo ta mesun go. Mesun espiritu. Ante kaska nos a husga riba esei. Pasobra e paden nos un por. Pasobra nos sa ku nos ta mesun go. Eso, paden nos ta mesun go. Bo a komprende dia mi tabata traha mi na e skol pakiko mi ta pone dos muchanan para dilanti otro? So m'a bisa semper e mucha bo mes no por mira bo plenchi kabes. Bo por mira patras di bo kabes. Bo por mira bo boka. Ke men ta den e otro bo ta den e otro ta bo spil. Dus ta Eddie dor di mira Eddie mi sa ku mi tambe ta hende. Sa mi di mi tin un otro mi tambe sa usa komo ke muchanan na zwemles. Nan ta pleita para di lan. Mi labanta un rato. Mi dico nan asina, tende ke ken ta hende ku tin ta mas konosí, ka biba ku ta mas konosí? Hesus. Mi di oke, Hesus a bisa e proménan lo ta e últimonan. E últimonan lo ta e proménan. Kua nan bo kita awo? Si bo mei mei o na último bo ta yega. Si, bida ta masha dushi mes, basta bo bib'é trankil. Nos tin oyente kaba na liña. Oyente bo ta ei? Dal bai. Nochi, bon tardi. Dal bai, dal bai, dal bai. Si, dal bai. Lo siguiente, awe ta turno liber, al no tarda e programa so tin hopi hende cos na cachete pa papia nochi. Sí, sí. Nochi, na primer lugar mi ta kier a felicita e coalicion ay cu e awa cu nan a pone, deputado Kroon a pone na na. Veld Elion Flores. Veld Elion Flores, pasobra ta un coalicion, ta deputado ta den coalicion. No lubida riba e coalicion, mone pasobra sin e coalicion deputado Kroon no por a a logra e. Gobierno, ke bo ta gasta, bo ta gradisi gobierno. Punto, bo ta klaar. Exactamente. So gobierno tur bia por ta otro hende den dje. Anto mi ke sa ta dikon a dura asina tantu tempu pa einana haña awa. Anto fe tempu ku nan a pone e e gastaron ku e einana e yebranan nan mester lo pone awa pa e muchanan train einana. Awor ta dikon el a dura asina tantu. Por ta ku rei, por ta ku rei ta e pasa e mañana? Mi ke sa, mi ke haña sa ta kon el a bin na pone awa awor aki. Bo por ta pasobra nan a duna enter un ruta ku rei lo kono aya. Abi di un kos di kue di rei. Nan a drecha, nan a drecha, laat mi kabia, nan a drecha tur e kamindanan kaminda rei ta pasa. Si bo mira kon duro nan ta traha pa limpia e roinan di stadion bai bai airport, bo ta bisa, uh! Caramba, nos tin trahadó mi kue. Esaki mi a bisa, ora mi bisa den programa bia pasa. Mi a bis'é na Kosorobona, mi a bis'é den NOS televisi nan. Mi di ku nan, mi, si mi a chèns di papia ku rei, mi ta pidi rei ku por fabor e por bin biba un luna na Boneiru, sea ku fakansi o kon ke sea. Paso e ta yuda nos en grande, nan lo drecha tur kos, sea bon o malu, pero tur kos lo wòrdu drechá. Sí, ta bèrdat. Sí, ta bèrdat. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi. Awe ta turno liber. Dal bai. I pa medio di esaki mi ta hasi un yamada na tur e trahadónan di Contour Global pa nan hasi uso di nan derecho di voto, pasobra votando awe ta vota pa nan mes i pi nan adelante di nan i protekshon pa nan famia. Awe nos tin ku kibra ku e miedu, e tabú, e tabú i hasi uso di bosan derecho di voto. By the way, mi ke felisitá bo pa bosan presentashon ayera. A conferencia di prensa tabata cla y raspa. Mi ta kere cu tur hende cu dos placa di sinti mester conta, Jose Capella, cu mester a comprende bo sa mensahe al fin y al cabo. Al fin y al cabo e primat ta den man di trahador, e arma ta den man di trahador, e derecho ta di e trahador, ta e tin cu usa di dje. Enton si e no haci uso di dje den manera corecto, e ta responsabel cua banda e bay y te lo mester enfrenta bida ku e desishon ku e tuma be. Oyente bo ta liña? Nochi ta mi mes atrobe e telefon a sera mi sa ta dikon. No, mi kere ku bo ta kla mas seré. No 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 mi ta kla so kai in bira mi mes ta den ino. Mi ta kla ino. Wa lo siguiente tambe nochi mi a pidi bo pa pidi e miembro di eilandstraatnan pa bin e kuater miembro di eilandstraatnan no deputado ni nada pa nan yega einanan pa nos wak ta kiko ta e kosnan ku nan a hasi kiko ta e kosnan ku tin sigui den sosode ora ku e gobièrnu nobo ki sinta i tokante di programa di gobernashon ku tur hende pidi nan ke mira e programa di gobernashon ami ta kere den kos ei ami kuminsá bisa esei nan adelantá pasobra semper nan a bisa ku na Rincon nan ta pone un zwembad nan ta kaba e kaminda di Bruchi Yanga Nin kuminsá sikiera na e punta kaminda ke subi pa kita e peligroso ke koi ta pa drecha un rand pa ora outo pasa ku nan pasa bai abou nan ta tribi di drecha pidi. Kòrda bo e hendenan ku a bibi riba tambe ta mester tin un un suavimentu pa ora ku nan subi ora ku nan baha ku nan por desida ku e brek ku ta traha bon pa nan pasa bai abou. Ta dia ke sosodé anteora nan ta drech'el nan kibra kaminda bole drecha nan lubidá e pida kos den. Anto e otro un tambe ku mi ke trece anochi. Na kaya di Mimina na drecha e kaya ta asina smal dia ku outonan pega re oto hasi un aksidente bonan tambe nan lo bai drechele ento tin un par di lus pega pega ku kaminda banda di otro pega ku kas di Aroin di banda dos outo por pasa banda di otro. Den e kaya di Mimina di kas Mimina mes? Kas kaya Mimina einan. Si ok. Awal tur e pida kos ei mi ta papia dje mi ta tene kontesta anto foral esun di stadion di playa ei. E boto ku tin pone nanan, e trèkternan ku tin pone nanan, si ta mi outo riba kaminda di kaminda públiko, masha dia polis lo kit'ele òf duna mi un but pa pa kita e outo òf e boto òf e kiko ku bo pone nanan. Si mañan ku Dios ke, mi bai saka un boto pone den mei kaminda, sigur nan lo bin kit'ele. Awor mi tin nada kontra ku e konteinernan di Andres. Ora bon ki mi a bisa. E containernan cu a para y bornan cu tin cu a keda para pa laatste hopi temporada mester kita nan pasobra e stadion di playa tambe tin derecho di sigui draai aki na Boneiru. Bon? Cien por ciento. Awor Bully di cu e ta kere den programa pasobra nan ta nan ta asina pero ora bo ta bay pidi San Nicolas bo ta traha un lista di deseo no? Pero ta tur como bo ta haya. Awor e programa hopi bia berdad mi ta eens cu Bully si cu nan mester cuminsa traha e programanan mas realístiko. Pero mi ta komprondé si un un bia bo traha bo programa di bo partido ku ta bisa tur e áreanan ku bo ke kubri, ta bon. Pero kada bia ku bo ta den un temporada di gobernashon bo por kubri tur área. Mi ta berdad. Kuater aña ta pasa un be, dus e ora bo tin ku pone loke nan ta yama prioridat. Bo ta bisa kiko den e kuater añanan aki mi ke realisá, Di e programa grandi ku bo tin. Pasobra te esei ta realístiko, pasobra dikon? Bo tin ku sigui ku esunnan ku ta ei. Juist, tambe bo tin ku terminá, no, no, no kibra nan. Pasobra kòrda bon, ta un sierto kantidat di sèn bo tin, ku ta presupuesto, ta un sierto kantidat di hende bo tin pa ehekutá. Dus, si bo bo tin deseo pa kue shelu ku man mes, en ta bai. Bo tin muri. Bo bo trae trapi pa bo yega shelu. Ta poko poko nos ta siña huntu kon nos tin ku ordená. Anto pa loke ta trata e último di buli, sí buli. Mester bini leinan òf leinan no mester ehekutá mantenshon di nos leinan i reglanan mas fuerte pa nos komunidat bira un komunidat ordená i organisá. Oyente bo ta liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Sí, ya, mi ta skucha e asunto di programa di gobernashon, pero wak, Nos mester ta konsiente si ku nos wak nos nos mester mira e tur e kosnan ku ta pasando den politika ku gobernashon ku politikonan ku asta ku e relashon ku nos tin ku Hulanda politikamente. Wak mira bon kiko ta pasando na Boneiru. Wak nos tur sa ku ora ku pueblo kaba vota e e gobierno ku mi ta papiando over dje esun di Elvis Kuchins Kroon Despues, pasobra ya ayer mi a kere mi papia e asunto di e partido politico ya ta lanta caba aki na, pero no na Boneiru pero na Hulanda. Wak, e cos ta cu ora cu ta te te coalicion awor aki a goberna Boneiru. Pero nos mester corda cu ora cu a bin problema, Hulanda a impone un bestuurakkoord. Ta berdad nochi? Si. Sí, awor, komprendé, sigui mi bon, skucha tambe. Wak, awor, e bestuurakkoord di Hulanda no ta bestuurakkoord di Kralendijk, Boneiru. Oké? Ta bèrdat? Sí, bon, nan a, nan a aksept'é komo di Boneiru, sí. Nan a, nan a hasié di nan, pasobra nan a tum'é over. Oké, bon. E ta traha bèrdat dor di Hulanda, pero nan a bisa nan ta tum'é over. Ok, no, pasobra e koko mi ta kere bai splika ta riba e bestuurakkoord ei, ya ku komo ku bo a bisa ku ya akinan no apseptá tur kos, anto laga nos sigui apseptá tur kos asina aki, anto pasobra yu hende no ke para pa e derecho di Boneiru, manera bo a bisa, laga nos sigui apseptá tur kos, e koko mi kere splika ta, mi no ta bai splik'é tampoko pasobra nos ta hendenan ku ta tuma tur kos sea Di banda djario djabou Discreet. claro, no biba un isla asina. Ah, Por sí, sí, da. Bon, e, e bestuursakkoord ta bini netamente, ta jammer ku Boy no a sigui papia, el a bini netamente pasobra no tabata tin un programa ku un vishon, ku un meta ku e koalishonnan tabata traha. Henter e koalishon di aña 2015 pa 2019 tabata e koalishon konosí pa saka stekker. Kada tres luna, seis luna nos ta tin otro gobièrnu, ke men no ta tin un liña den e koalishonnan ku a forma e tempu ei. Sa ta kuantu ku pa a bisa unda Boneiru ta bai. Ora Hulanda bisa tende, en bes di mi grijp in manera mi a grijp in na Sint Eustatius, ku nuende no a akseptá pasobra el a trapa demokrasia, el a trapa derecho di e stasiano, a bini ku un idea Pa nan traha diesun punto pa e gobièrnu traha riba dje di 2018 te 2022. Anto e den, ku eksepshon di Clark Abraham ku su rasonnan bálidos, natural kisas, a disidí di bai di akuerdo ku e bestuursakkoord, Eilandstraat i gobièrnu. I nan a traha riba dje durante e kuater añanan sin kaba kuné tambe pasobra nera baka e bisa bo bo por tin deseo pero e ta kaba ta ku hende ku sèn bo tin ku traha. Nos tin oyente? Oyente bo ta lia? Aha, bon tardi nochi, kon ta bai? Dal bai mi amigo. Mi kier a trese un un kos ku mi a mira ayera riba kaya, e bus double deck ku a bai para na Te Amo Beach. Aha. E bus ei tin dos bòt di gas patras di e bus. Sus. No tin niun sort di protekshon ni nada. Por ta ene na tuma mi na mal. No. Pero e koi tin kore un distansha, mi sa fe den tera kòrá den unda e sali, pero e bai para na Te Amo Beach. Pero dos bòt di gas. Si un koi bai, ta ke kere koi? Esei bo tin 100% rason. Esei mi lo mi mester puntra, pasobra ta un negoshi riba wiel. Mi ta magina mi ku brandweer ku otro edat, kònde mi instansianan di seguridat tambe mester keur ora e ta pidi e permiti. Si, pero ami ami ta kere ku nan a kere koi, pasobra e dos bodyguards ei tin un sort di protekshon. Mi ta bende nan a, anyhow, nan a patras di bus. Mi a komprende. Ma bo sa kon nan ta fiha riba e bus? Mara. Si, nan, ok, nan tin hak eseinan, pero nan tin un defensa, un distancia, ku bisa ku un kodal den dje por evita desaster. M'a komprende, m'a komprende. Lo ta, e ta bon ku bo ta hala atenshon, kisas esunnan ku ta konserní por, por tira un bista ku si mester duna mas protekshon ora ta transportá e, e ta bai di un lugá pa otro pa tin e protekshon. E manera bo ta bisa, kisas e ta bon mará tur kos, pero si un outo kore dal den dje, Mi sa ku e bo e bo por rementá mi. No sa. Bo tin bo tin rason pa trese adilanti si. No hende por tuma uno malu ta un preokupashon bálido. No, e ta bálido. Sí. Pasobra me acorda un biaha na Merca tambe, nan a traha poco pick-up, anto nan a pone e e tanki gasolina den banda. Aha. Anto un accidente a sosode, desaster a cay, nan nan a keur, nan mester a yama tur e truck nan aden pa pone nan te bou de truck. M'a comprende. Bo comprende kico mi ta? M'a capta bo, m'a capta bo. No, bo, bo preocupacion ta válido. Mi ta, mi ta mira cu ta un cos malo base, al contrario. Ta un contribucion positivo. Sigur, sigur. Pa evita desastre. Ta pa evita. Yo nos, con bisa, evita cu nos cura, no? Correcto, correcto. Hopi Sí, bon. paso todas bo amigas, mas cu un desastre bai sosode. Sí, hopi bon. Aha. Sí. Hopi bon. Masha masha danki. Dus cada hende ke gana nan pan di cada dia, pero seguridad di otro tambe Ma ta, wak ta un halto. cos. E E tankinan ku ta pa ami e kosnan ei eigenlijk ta hopi unsafe sa. Kua esei? E tankinan di fuel pa avion ei. Ah, esun esunnan ku ta kore pa kai. Si, bo sa. No, pero ya, esei tur kaminda bo tin nan si, no? No, pero e tankinan na airport me, tankinan. Ah, no, pero esei tambe nan a bisa ku mester hala nan. Pasobra nan ta traha otro, pero nan a keuri af. No, nan mester hala nan afó. E idea tabata ta den kuminsamentu tempu mi mes ta diputado pa traha e tankinan ei boi tera te parti pariba. Si. Pero pa escola na Corsou, escola ta bay tierra na ta. E coi caba na caba cu te tabata tin un avion ca Si, pues un un accidente ta desastre. Oyente bo ta liña. Si, normalmente mi mes ta wak, mi kier a reforsa e locual cu mi a caba papia awor y locual cu aba bisa cu nos ta acepta tur cos na Boneiru, anto ta p'esei e cosnan ta asina. Bo ta comprende mi? Si. Nos ta un isla cu nos ta acepta Tur porkeria, tur hende mester na porkeria e gribanan, anto esei nos a aseptá, anto ta asina nos ta keda biba, pero ami no, oke, pasobra tin instansianan ku tin ku hasi nan trabou, nan no ta hasi nan trabou, tin tur instansia, mi kore tur pais na mundu tin sistemanan di gobernashon, servisionan, tur kos, pero semper mi a bisa un hende no ke hasi nada, anto ta p'esei nos ta bisa keda aseptá tur kos asina aki, anto laga tur hende bin imponé riba nos. Anto, no ami anto, riba esunnan ya aparentemente ku ke biba di politika, esunnan ta depende di kualke situashon ku nan men por hasi nada pa nan mes biba e isla aki. Anto asina e sistema ta. Anto ya, pasobra mirando e desaroyo na Boneiru aki mi ta kere ku e kos ta trae mas den esunnan ku ta bin fe djafó ku esunnan ku ta djakinan ku ta para na banda. Anto al kontrario tin bia esun djakinan mes ta yuda esunnan djafó para riba nan pia. Anto ta bin despues ta bin reclama cu a bin gana placa bira miyonario anto ya hendenan cu titulo academico nan ta busca nada pa pa riba pia tampoco ta lèn nan ke biba un bida di lèn nan a custuma nan a wòrdu educa asina cu tur e titulonan ay anto nan sinta wak esun cu a biba djafó bin bira miyonario cu e cosnan cu tin na Boneiru haci negoshi cune anto tin bia nan mi a yuda nan cu teoria cu papel cu e cosnan ay cu asunto di belasting anto nan ta gana placa anto nan ta wak Ya, un tayer batata, un saté, mane antes ke chinesnan ta duna e ambtenaarnan pa regla kosnan pa nan. Entonces tin e sistema ke ta asina pa tereno ku loke sea. Ya. Ya, gobernashon politiko ta asina ta bai. Bon, anyway, todo. Ya, danki boy. Mi ta komprende boy su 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 preokupashon, pero nos tin un nos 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 mester e realidat ta ku nos ta un pais òf un isla relativamente yòn. Ami ku mi mes komo ehèmpel, ami mes a nanse den tempu di kolonia. Anto ta di historia mi tin shete aña a kaba ku kolonialismo por parti pasobra no kaba tur. Nos no bira independiente pasobra nos no ta ke tempu tampoko aparentemente. Nos a keda parti di e kolonia. I awe mi tin, despues mi tin e edat ku mi tin, pero ainda nos na Boneiru a bole drei bek bai atrobe, bira parti di e kolonia atrobe. Entonces ta un proseso ku e pueblo aki mester emansipá. Anto esei ta edukashon, informashon, skol, i e ta bai dura. Oyente bo ta na liña. Nochi, me mi ta teniendo boy papia. Me mande un deseo di tene boy un dia den bo den bo programa. No te, no te, no. Mi ta comprende, pero mi pero duna e chance tambe, tambe ta hende. Bon. Ondaya? Pasenshi, den bida ta pasenshi, Elipio. Mi ta comprende cu tin hende ta bisa te te e laga e desoga su cuerpo so kisas si no hacié desoga door di radio por desogué di otro manera. No paso e cosa mane ami mes e cosa pero mi a scribié tur cos no mi ta hende usa scribi maestro boy. Si si. Paso boy ta un maestro grandi pero e problema di dje ta cu e no ke para dilanti klas pa e educa e hendenan ke Bo sa tenta ya bo sa mi ta provoke pe ya oyente bo ta lia. Anochi, bon tardi. Bon tardi, amigo. Grande programa, no? Aha. Mi kere hopi bia nos ta papia di siguridat. Si. Pero si bo mira riba no kareteranan, no? Ta hopi kos tin ku drecha pa siguridat. Si, no? Kuminsá na wak e hendenan di kap plug ka traha riba e kaminda Rincon pa playa. Ya. Ta kere nan tin ku duna e hendenan, e doño di kompanianan kasi koi. Laga nan bai un training kon nan mester buta e bochi trafiko nan pa maneha e trafiko. Mi ta kere kompanianan ku ta drecha kamin ke kon ei tambe mester hasi kos si paso ta hoon a buta kiko ta nan ta nan ta dirige e trafiko na ora e trafiko mester bai ku tur e kon ei hoon bo yega kamin a sera ku un sa na ora mester bai awo mester bai bai zuig na bo dede wak ora mester bai. Ya. E un don uno. Di dos e kayanan ei bo ta mira Selibon ta yen di tera. Selibon ta limpia nan den dia. Mi a yega i puntra un meneer ku a traha na Selibon, mi kere un di e hefenan, ku nan mester e kompania pa hasi kos. E di, Sí, nos a bai kuminsá bezig kon e pa limpi'é. Pero si bo mira, mester tin planning den trabou. No si e den tráfiko na traha, bo ta trese nan bida tambe na peliger pasobra e santunan ei Ne retorno nan ta mei mei kaminnan ta. Ja. Bo mester por hasi kos nan den oranan ku tin ménos tráfiko. Hasi kos nan e nochi, ora ku tin ménos tráfiko, limpia kaminda. Pasobra e kaminda ta hopi peligroso pa baiskel i pa scooter. I bo ta tende ku hopi scooter ta haña aksidente awendia. Ja. Esun nan ta un oorzaak tambe. E otro punto ta e golf carnan cu ta core riba e caminda di Rincon ki. Hendenan ta core dies, diesdos of tin biaha mas tra di hoto obstaculisa e trafico completo pasobra ora nan ta na un fila asina largo bo no por core pasa nan pasobra tin auto a bin di direccion contrali. Anto tur e trafico cu a bin cu bo tras ey tin hende, no ta bisa nan core duro pero por ta nan tin Purá pa bai hasi sierto ko e ta wanta tur e tráfiko. E kos ei tambe mi ke pa gobièrnu òf hendenan di tráfiko, polis òf instansha di tráfiko nan mester kuminsá analisá e kos ei wak kiko ta pasa kuné. Pasobra bo ta kontra e hendenan ku hasi nan negoshi pero mester tin regla pasobra e kosnan ei ta trese peliger. Na Kaminda Rincon bia outo kore dal den un hendenan bòlte. Na bo mata hende dame den kos so tiende pasobra scoge loco rie ta mi rincon ki tin piano na tene cuenta ke con ai bo comprende otro cos no politico nan miembro nan di eiland raad mester stop di haci cos ke men di djis pa haci pasobra poco dia mi compronde di un funcionario di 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 douane Ku e prohibishon di saki plèstik e konai no nan ta prohibié ma pero no tin un lei di importashon ke men di kon bo ta prohibí un ko anto bo por import'é pasobra bo import'é nan por tuma sanshon kontra di bo pasobra no tin lei ku bo no por import'é bo komprendé? Ya. Nos mester kuminsá hasi kos na manera debe ser no hasi kos pa hasi òf hasi kos pa pa pèste pueblo pasobra ami a puntra e ora ei saki plèstik kùp richa. Boa di awa a bin na plastic, boa di pòp a bin na plastic, boa di zeta a bin na plastic, anto kiko awor? Wel, aba bai dokter wowo ayera, ma e dos remedi ku tin ku tira en bes ke e druppelnan ta den un boter di plastic so, di kada e remedi mi haña mi haña sesenta pipet, pipet ta manera un un rietje di plastic. Ke men na botica tur kos ta bini den plastic. Enteramente. Awo nochi otro nko. Hende nan ka bende ijs, kompania nan ka bende ijs. Nan por buta ijs den saki, den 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 saku di Manila of den saki ko. No. Ta otro saku. Bo tin rason, mi amigo. Su stop ya no men ridículo pretende riba koy kens e ko ku mester tin, mester tin motivacion di e pueblo ora nan bay cumpra ko nan hiba nan saku bay cumpra kos cune. Ya. Bo comprende? No bin cu prohibicion anto e pa pa bo importe no tin yun prohibicion cu bo no por importe kos paso si cualkier negociante dicidi nan ta importa un container di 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 plastic Nan ta import'é, anto kiko awor? Ke mende ken te stòp nan? M'a komprendé. Bo mande paso bo por but nan tòg paso no tin lei den protekshon. M'a komprendé. Bo Sí. mande? Sí. Bueno, esei mi kere trese dilanti. Danki, mi amigu. Nos tin otro oyente na liña. Oyente, bo ta na liña? Sí, Dennis. Dennis, papia bo. Sí? Aló? Sí, papia bo numa. Bon tardi. Buenas noches. Mi tin un, mi tin un algo ku, bon, eh, por ejemplo, mi ta awoki eh, aumento di salario ta bai tuma lugar. El a tuma lugar caba. Ah, mi, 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 sí, ok. Di sueldo mínimo, eh? Si no sa di tur Sueldo salario. mínimo. Sueldo mínimo. Mi tin, mi tin mi reservanan sí riba djere. Por? Den e sentido, sí, pasobra ku, laga mi pone un ehèmpel. E komersiante, ban bisa si tin, mi no sa, mi ta duna un ehèmpel, kuarenta hende ta traha pa e komersiante awo e ta hañ'é ku por ta diesinke mester bai hisa su salario. Na su turno, e ke mende awor ki e ta bai saka mas. Anto laga nos kohe pa diferente empresario, ban bisa ban kohe den. E un círculo que ta aki aya aya. Ora mi bai ori e ta ta saca mas awor aki na salario. Na su awor na su turno mi ta kier e ta bai keda perdí to. E ta bai pone riba riba ori e ta bai bisa boso kiko mi tin un par di producto aki mi ta bai hisa nan boso mi nivel di ganancia mester keda mesun cos ke antes. Si e por ehempel e supermercado hacié E, mi no sa, un e ferreteria, e no ta bende cos ei. E men di, segun mi, e ta un engaño politico, laat mi pone, e men di loke mi a haña, ora mi bai tal lugar, prijs a bolbe subi, mi bai cumpra cu tal E, e solucion, e solucion. Dennis, laat mi yuda, laat mi yuda un solucion. Ami ta kere e solucion. Bo tin un solucion? Persona, e koi, Sí, claro, solucion mi no tin, pero mi ta mire personalmente, si bo kier un salario realmente, ta dos cos por haci. Sea bo ta bay na bo doño di trabou pidié un aumento di salario, bon, mi kier sa e ta bolbe, e ta bolbe cay toch. Of bo ta sa kico, bo ta, mi ta, mi ta gana por ehempel 1200, mi gana mil, mi ta busca un trabou di 1500, riba e, den area personal mi ta kier, ahi si, ke men di mas di 300, pero cuenta cu gobierno decreta E e comerciante toch tin cu bay cada un y nan ta bay hisa cierto salario que men ora bo bay cumpra ba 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 haña shen dollar pero tur tiki tiki nan a bolbe yega shen dollar pero ke men kita shen ba haña shen dollar bolbe saca shen dollar di mas ke men es ami ta ami ta kier ta un engaño ke men mi no sa con señor Willem ta Mi ta bay explica, mi ta purba explica. Mi ta bay cansa di sigui explique lo mi sigui explique. E prome solucion, e prome solucion ta keda pober. Bon ke pa subi salario, keda pober. Ta nifica cu no reclama bo pobresa. Esey ta un. E di dos, m'a bisa na varios ocasion na Boneiru, prijsnan cu ta subi na Boneiru fe 2008 te awoki no tin nada, absolutamente nada ber cu salario. Comerciantenan a subi prijs riba e isla aki sin nunca tabata tin aumento di sueldo minimo. No lubida cu te na 2019 e sueldo minimo tabata 812 dollar pa luna. Anto e coy ta tabata sinku dollar pa ora. E coy ta fe 2008. Dus esey no tin nada di haber cune. Si bo tin rason cu salario ta parti di gasto di operacion di un compania. Pero e no ta e unico. Ku ta pone subi preis. Ma yega splika e koi amplio aki den. E tin di haber ku preis di koriente. E tin di haber ku loke ta importá p'e traha e produkto. E tin di haber, es un kantidat di otro komponentenan ta forma preis di un produkto. No ta salario so. Ta nos mes ta krea den mente di e doño di trabou ku ta normal ku ora e subi salario e mester subi preis. Pasobra nos ta mir'é komo un outomatismo. Dor a subi la salario, mester subi preis. Karl Marx a bin ke koi fo'i di añanan, siglonan bieu. I tin hopi hende a mustra ku no ta nesesario. Pasobra pa mi duna bo un ehèmpel. Dus, ku otro palabra, Bo tin ku hasi dos kos ora bo subi salario. Bo mester perkurá pa gastunan kolektivo no subi, koriente, awa, etsetera. Esei ta den man gobièrnu. Gobièrnu por, e tin instrumento den su man pa hasié. E di dos, Ora ku e hende ta subi preis den un supermerkado, bo tin un asina yamá Servisio di Asuntunan Ekonómiko ku tin ku kontrolá kiko ta e motivashon ku e hende ta subi preis. Tin biaha tin nada di aber ku salario. Den e último añanan tabata tin di aber, por ehèmpel, ku preis di kònteiner. Ku preis di kònteiner bira kuantu sea 20.000 dòler mi ke pa un, awor ki el a baha. E mesun meneer Dennis ku ta yama ku mi tin apresio, bo ta mira pueblo lanta bai bai gobierno bisa gobierno tende di e container ta 20.000 a subi bonchi ku aros ku bisa ki baina mas. Dikon awor ku container a bira 5.000 no ta baha e prijs? Ke men gobierno no por laga hende hasi loke nan kier den bo komunidat. Pasobra gobierno tambe tin un tarea pa proteha su konsumidónan. Anto e ora esun ku bo a bisa, si, bai buska un trabou ku ta paga mas, si, por, bo por buska un trabou ku ta paga mas. No por stroba di esei. Oyente bo ta lia, despues mi tin ku papia ku Ernst. Oyente bo ta lia. Nachi, tendendo e e e topiko ku ariba djei, un tempu ku nos tabata traha na Bopec, ta kere huntu ku sindikatonan, nos ta bin un bia pa luna, un bia den dos luna nai, ta tin toko non-profit. Mi sa ku bo a kòrda e kos ei. Kaminda ku e hendenan por a kumpra produktonan mas barata ku na e supermarketnan ei. Korekto. Te ku defuntu Papa Frans a habri un kos na Missy Playa ei, manera un supermarket ku ta bende kos na preisnan rasonabel ku e pueblo. Korekto. E kos Domus. Den e struktura ku nos ta awor aki, e kos ei no mag mas. Klaro ku por. Alternativa di di consumidor pa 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 bin cu cierto cosnan asina ey? Claro cu por. Tene aki tin un un encuentro un hende awor aki, segun mi ta Rode Kruis, ta tuma cos cerca bo, anto e ta bende tur cos pa dos dollar. Na Merca tin un compania cu yama One Dollar Shop. Tur cos cu bo drenta den cumpra ta one dollar. Bo tin cooperativa, bo sa cuanto bia mi ta pidi hendenan den un caya. Ku ta biba den un kaya, join otro, kumpra kosnan kolektivo. Kumpra bo aros, ku kosnan bo ta usa diario, kumpra nan na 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 bulk, na groothandelprijs. Bo ta haña mas barata, un hende ta partié. Ke men ora ku un temporada di bo bida bira difísil, nos mester bira kreativo tambe pa solushoné. Bo sa ntende kiko e homber ayer a sano a papia di e isla den Pacifico ku kuater luna adelantá e bieunan sa ku orkan ta bin ku lo bari tur kos, nan ta hinka yuka den tera, laga orkan bari tur kos tuma, e siman despues nan por saka yuka for e tera pa nan tin nan kuminda. Bèrdat ta ku nos mester bira kreativo. Mi ta tende un hende ta bisa mi awe, bo ta na liña ainda Fermin? Sí. No, t'esei, Hende mester bira creativo. Wa, t'esei, t'esei mi ke men ku awor aki nos tur a bira, nos a wak riba kosnan, kosnan luhoso, nos a bai tras di otronan, nos a bai tras di otronan ka biña aki nan, nos a bai, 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 bai na hulandes a bisa nan ap nan, anto nos a lubida nos mes. Kon nos por yuda otro? Sí. Nos a, nos mes a bringa otro mucho, p'esei no por logra hasi kon ei. Klaru. Anto nos a laga, ora e kon ei ta tuma lugá, nos a benta falta riba e otro ku ta influensha den otro ku nos no por hasié. Sí. Komprendé? Esei mi kere trese dilanti. Nos tin ehèmpelnan den mundu. Bira tende un hende na Hulanda bisa, Mira, Boneiru tin nada, ta importá, ta importá. Hulanda si tin? Hulanda ki Hulanda tin? Di nada den grondstof ta batata nan tabata nan ta publica nan ta produci pero nan a bira creativo bira un pais comerciante Japon Japon di nada Japon ta rico Singapur Singapur di nada un di paisnan mas rico na mundo pero nan a usa nan recursonan cu nan tin por ehempel nan a dicidi di bini cu industria cu ta asambla nan a bini cu industrianan cu ta procesa. Anto VJ ta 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 exporta. Nos tambe por, pa cuanto aña largo mi amigo Morales un ta un ta grita pa cada hende cuminsa planta. Pa stop di importa mas tanto posibel, bo tin mes produccion. Ata mi sinta bosan dilanti pisca bon. Cuanto tempo un ta bringa pa organisa e pesqueria na Bonaire pa e ta un fuente di entrada pa e piscador, pero e ta un fuente tambe di cuminda pa nos hendenan. Pero si nos keda keda, keda sinta warda te ora e sindicato lanta, e so bay bringa pa, anto bo ta mira con nan mes ta bringa, hende ta bisa, si, pero si bo pidi salario, verhoging, nan a subi prijs. Awor ki miti guasi do? Laga hende keda biba den pobresa. Rapport ta bisa cu na Boneiru tin 40% di hende ta biba den pobresa. Ki bo san ke pa hasi pena? Laga nan muri numa. Ta bisa pa nan sali for e pobresa nan tin ka nan kurpo den debe. Ki mester hasi? Laga nan traha debe numa, anto tur hende bin pone beslag riba nan kop bende den publico. Nan ta bisa bo pa hende sobrevivi e ta kome malu. En bes di kome saludabel e ta kome koe funchi. Paso hende grandi gordo, pero hende grandi gordo ta saludo. Ok? E ta bisa bo hende tin buska tres trabou. Ta p'esei nos ta purba konvensé doño di trabou ku e gai ku ta traha waiter, e gai ku ta pará dilanti e bali mester ta pidiendo bo voorschot pasobra su sèn ta yega. E gai ku ta bai traha dos tres trabou su salú, si e tin ku drumi kuater ora so pa dia pasobra el a kaba di traha sinku ora el a bai traha nan, kuantu aña di bida e ta keda? Entonces un ta kos fásil pa solushoná, pero ta huntu nos mester pensa si. Pa solucion'é. So si nos ta keda un pais, sea nos ta keda den problema of nos ta depende di loke otro trese bin basha den nos kochi. Mi ta bisa pa duna mi amigu Ernest tambe un chèns. Oyente bo ta nia. Norman, tende aki no, pa pueblo tambe tende. E úniko momento ku ami ku ta biba riba e teritorio di Bonaire ke a mira e pueblo join otro, uni uni ku otro, tur rasa, pober ku blanko ku edukashon akadémiko, tur hende riba e pueblo aki, e úniko momento ku mi a mira e e gruponan a uni nan mes Riba e teritorio di Boneiru aki ta ora di bai para den rei pa bota pa koló kòrá ku püs ku hel. Anto ta esei ta e úniko paso sindikatonan a organisá hopi sistemanan pa protestá pa buska derecho, UN ta bai, algun so ta bai, pero e momento di votamentu ai einan bo ta haña katóliko, protestant, miyonario, Esunnan ku ta koba ònderstaan, esunnan ku ta traha den gobièrnu, ke bai tur gremio, tur rasa ku por vota, te e momento ei so bo nan ta join otro bai bai para den rei uni ku otro anto pa vota pa e meun sistema di politica ku gobièrnu ku ta kastiga nan bida riba e mundu aki. Danki. Bon punto. Ernst, bo a drenta, bo tin ku na kachete, hisa buta. Si, si, si. Bon tardi tur hende. Sí. Mi sey warda un rato pa mi tende Ernst. Sí. Mi a haña ta necesario ku mi tin ku bin personal akinan pa mi nos bisa splika un ke otro, esei pa kuminsá. Di dos trese klaridat den e situashon ku a reina dos siman pasá, siman pasá. Na Sorobon. Na Sorobon, korekto. Mi tin ku bisa ku intermediashon di gezaghebber, un kombersashon basta ekstenso ku ne awe, el a splika mi un ke otro tambe ku mi ta bisa e tin un gran parti hopi rason, e situashon ta algu ku nos tin ku wak di tur banda. Mi tin komprenshon pa tur esei. Di su banda e tambe a duna di konosé ku e tin tur komprenshon pa nos posishon. Alaves, enton nos sa di den pasado, Gezaghebber ta un di sigur e personanan ku ta sostené piskadónan na Boneiru. Sin sin lugar. Sin kita sin pone. Nos sa di esei. Pero e tin su den su kalidat di Gezaghebber, mantenshon di òrdu, etsetera, ta ta na promé lugá. Den kombersashon ku nos tin nos ta tin awe, tin algun kos ta bin dilanti. Anto mi a kombersá awe mainta ku komisario di di kuerpo polisial, ku ta señor Zwarter. Mi a papia ayera ku direktor di Stinapa. Anto tur a ekspresá nan preokupashon. Dikon preokupashon? Anto komo hende mi tambe ta sinti e preokupashon esei i presidente di Piskabon. Por ehèmpel Stinapa, mañan ku Dios ke Stinapa ta bin ku un batayon di Junior Rangers, poko mucha di nuebe, dies, diesun, diesdos aña. Ku nan ta prepará pa Pa bo hende ski. Ya, bo por comprende caba cu. Bo ke, bo ke haci manifestacion. Bo no, bo no ta bay haci mahos. No, mahos no. Bo no mester haci mahos. Manifestacion no, no, nos, nos, nos. E ta cuminsa cu M si, pero No, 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 no. Ami ta yam'e mahos momento cu bo ta zundra, cos ta sali fe man, mi ta yam'e mahos. Ah, e ora ei. No, mi no ke p'e cos sali mahos. De intencion bo tin. No, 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 nunca intencion t'ei. Pero semper ta un sneeuwbal effect. Bo mester tene cuenta ke t'ei. E ta e forma. Anto. Pa e motibu esei m'a bin direktamente awe pa mi splika un ke otro. M'a komprondé awor ei ku a tin un karta anto mi assistant manager di nos, señora Persat, a kaba di mand'é pa mi tambe via mi telefòn ku señor Joselito Stasia di RNO a reakshoná riba nos karta. Anto esei tabata un nos eksigensianan ku nos ke un reakshon di RNO. Kiko ta pasando i kiko ta bai pasa? Bon, mi no a kaba lesa e karta kompleto, pero e echo. Ya ta un punto di ganashi. Di, si, e parti di duna rèspèt i onor na piskadónan. Korekto, hopi bon. Anto esei ta nifiká ku nos tin un punto di salida, nos tin un punto pa kuminsá negoshá, pa bai mesa. Korekto. I segun mi ta komprondé tambe ku lo bai tin posibilidat pa nos bai wak awor Sin falta, mas lie ku ta posibel pa e waf di piskadó di Sorbon wòrdu drechá segun, anto esei ta un di nos eksigensianan, e normanan ku. Piskabon a pone. Piskabon a pone, pa asina e piskadónan tin algu benefisioso na I ku nan por e waf aki. rekonosé nan nan deseo mes den djetro. Korektamente, pero esei na na sintá na mesa, bo ta kombersá, bo ta bo ta negoshá nan, bo ta yega na algu. Anto nos punto di salida di Piskabon, representando e piskadónan, ta pa kombersá, dialogá. yega na konklushon i tambe yega na solushonnan pa e situashon ku tin agudo pa e waf di piskadó. Pasobra ta un situashon peligroso, agudo i ku mester wòrdu atendé. Mi ta drenta den boso, pero e mas lié posible ta ta e ta manera un alestik. Mi ta gusta e palabra. E bisa ta djaluna of djamars. Mi sa pone deadline. Nochi mi pasenshi tambe bira mi koko alestik. Ta bira alestik Sí, pero bo ta siña, bo ta siña haña alestik na pasenshi. Sí. Basta ku e yega. E ta hopi mas lié posibel ta ta un palabra masha standaard ku nan ta usa, pero Bo mester tin kopo bo bisa bo trahador den djamarsa bo mester sinta na mesa pa start kombersashon. Ya rason ho. E einan nos ta. Einan nos ta ku ora mi bai bek kantor aki ratu mi ta bai tuma kontakto ku señor Stasia Oselito i nos ta bai traha un afsprak. Nada malu no. No e ta e ta e ta hopi bon. Si pa mustra e urgensia di e situashon. Sigur sigur pasobra nos tin Pero esei significa ku ora ki lo bo ke invita bo piskadornan pa no bai manifestashon ta sigui mas? No nos no ta bai manifesta. Nos ta demostrá rèspèt i onor na nos gezaghebber, pasobra te ta nos promé mandatario, te ta e hòmber ku si e bisa nos un kos, si nos no skucha dje, anto nos ta e ta bira un repúblika di banana. Bueno, si, pa aki nan p'esei mi a bin personal pa mi dirigí mi mes na tur mi miembronan, foral mi miembronan di Piskabon, i tambe tur esnan ku a sostené nos, a haña sosten di Boneiru kompleto, esnan di tur parti di mundu a sostené nos, tambe a duna nan aporte di loke ku nan ta pensa. Mi ta apresia esei, Piskabon ta ta hopi kontentu ku nos ta biba ku otro asina, nos ta yuda otro, sostené otro. Nos a yega na un un situashon aktualmente ku nos ta bai haña yudansa, nos ta bai haña atenshon na loke ku ta e situashon ta awor aki i nos ta duna di nos parti, demostrá ku nos ta hende nechi, síviko. Nos lo bai Sorobon por esun ku ke bai Sorobon, piskadónan. Por bai Sorobon, pero na un manera cívico, na un manera decente, corecto, pa mustra señor Alexander. Mescos cu nos por mustr'é cu nos ta rabiá, nos por mustr'é tambe cu nos ta hende nechi. Nos ta bonerianonan cu honor. Nos por ta pretu mahos kisas. I con pretu mester ta mahos? No, no, no. Kisas, mi di, kisas. No, scucha henter e zin. Si, si no reacciona riba un of dos palabra so, scuch'é completo, kisas. Sí, quizás. E ta, e ta un parti di expresion, e no ta letterlijk tuma. Ma cabe bisa, pero ma cabe dulu e hebben job na plenchi ka bisa tiene, lo que bo ta mira pa fo no husga mi bisa. Sí. Bonito. Dal bai. Correcto, sí, dus en todo caso nos por demostra si cu nos ta hendenan bon educa. Bon educa, hopi bon. Nos tin manera sigur. Un pueblo di bon comportacion rond mundo gaba. Asina ta. Anto Boneriano ta bon den e kos ei. Dus mañana ku Dios kier nos ta demostrá Willem Alexander ku nos ta kontentu kuné, ku su situashon, pero semper i kuando na departamento di RNO nan sa ku. Ku nos haña atenshon, si, si. Kisas. Kisas. I tin, tin, si, i tin, dor ku bo sa tin sierto situashonnan ku, anto den e kaso aki gezaghebber splika mi su situashon, mi tin komprenshon total, anto mi ta, mi ta sostené e ora ei. Anto si bo tin ku bai benta den e skalchi, e balansa, kiko ta pisa, si, nos situashon ta pisa hopi, hopi, hopi mes, agudo. Pero si bo kue e totalidat, nos tin otro manera pa nos cana alcansa nos meta. Anto asina cu cu sosten di gezaghebber pasobra el a el a demostra su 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 atencion pa e situacion mi ta kere cu otro siman nos tin. Como dirigente bo ta satisfecho? Mi ta satisfecho mi a haña e atencion cu nos tabata ke. Ok danki mi ta desea bo san berdad hopi exito ojalá Otro siman djabièrnè djabièrnè bo por ta aki den sinta bisa. Ku Dios ke. No, no, sin falta, mi ta ei. No, ku bo sa sinta ku meneer Joselito i a traha un timeline pa drecha e koki. Sin, sin falta. Sin falta. Pasobra e kos aki nos, nos ta tuma e hopi, no, no, chi, nos ta tuma e koki hopi na serio, ma demostrá mi seriedat tambe den e kos. No, mi ta ei ku bo. Ma demostrá mi seriedat ku no tin wega. No, mi ta ei. Bo tin, tin basta. Ok. E kana yena. Duidelijk. E ta hopi bon. Ta spera tambe ku banda di esaki bo san Por logra bosan metanan di slipway ku tur eseinan ku ta. Tur eseinan lo lo ta riba punto di agenda serka señor Joselito Stacia, netamente e ta esun ku tabata envolví tambe ku e asuntu di slipwaynan. Tur eseinan nos lo trese dilanti paso ta kosnan ku nos ta yega un momento ku nos tin ku haña sa kon, kiko, kuando, tur e preguntanan mester wòrdu kontestá. Hopi bon. Pues pa mi finalisá Nachi, mi ta gradisí tur hende ku a sostené nos. Mañan ku Dios ke, rumannan, nos nos si esun ku por bai, piskadónan ku ta yega fe laman, pasobra nèt den ora einan ku nan ta yega fe laman, nos rei ta yega, nos ta komportá nos nèchi. Ami lo t'ei, ami lo t'ei personalmente einan. Bo ta garantia di e nèchi komportashon? Si, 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 si. No, ami hende nèchi nos ta. Ami, ami semper rèspèt e parti ei ta ta un ròl masha importante den bida. Esei ta di kas nos a sali kuné. Anto nos ta bai demostrá mañan ku Dios ke ku nos ta hende nèchi. Hopi bon. Danki, forsa pa su bra lucha. No orde. Su kos bon. Danki. Nos tin oyente liña. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi. Bon tardi mi amigo. Bon tardi Delanoy, bon tardi Feliciano. Nochi, mi kier a bisa mi primo no, e mes a laga nan buta bakoba na su boka. Pasobra si nos a disidí di ban tuma akshon no mester bisa preto riba blanku ku ki dia nos a drecha e waf. Ku boka papia sin nada riba papel, anto ami si lo ami lo apsete. Mi lo a bisa mi ke mir'é ku djaluna nos ta kuinsa si òf no. Awor ki bo a bisa mi ta pasó rei ta aki. Despues ora rei bai, nan a bisa ya nos ta bin, nos ta bin, nos a pone keda mesun konochi. Desishon wòrdu tumá, desishon mester wòrdu bai guera kuné normal. Laga laga rei mira kiko ta pasando ku nos. Ta p'esei ami masha dia mi no ta drenta mas. Pasobra mira kaba kon nan un ta buta bakoba na boka di nos i nan nos a kere nan. Despues, ora ke koi pasa nochi ta mesun problema keda. No mester keda para riba nos nos pia. Mi prima ta, mi a pidié sòri ku mi a bisa esaki aki, pero no mester a bai gewoon mañan. Musa rei nos mal kontentu. No laga pasobra rei nan ta bin kamoflash no bisa no ku nan dreché, despues ora ku rei bai nan no ta drecha nada nochi. Kere mi, kere Dios. Nos sa, ami a bin kue mentilidat di boneriano, mi ta un boneriano, pero nos mentilidat, nos tin miedu, nos tin miedu di tuma desishon. No desishon bo tuma kuné, ban guera kuné, sea no pèrdè, pero ban guera ku ta kiba tin kiba brùki, kita palunan, kita nan, mustra nan nos nos mal kontentu. Nan awor ki nan kumpra nos ku bakoba, ku kaska i banana. Mi ta mi ta kere bo mensahe ta kla. Mi sa ku bo primo ke reakshoná. Sí, sí. Wilson, danki. En bèrdat. Bo? Pero. Sí, danki Wilson. Mi mi ta mi mi E tambe reakshoná. De la noite reakshoná. Mi mi ta den mesun sanger kuné. Te men e e parti di djei mi tine. Solamente Ku añanan a desaroyá un otro parti mas, e parti di negoshá. Anto mi mester por skucha, mi mester por dominá, mi mester por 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 kontrolá mi emoshon, loke sea. Mi tin ku keda kabes friu. Anto si ami ta dirigí Piskabon, mi mester por tin sufisiente. Espasio pa bo hasi. Juist. Anto den e kaso aki nos ta duna. E espasio. Nos ta duna e Beneficio kompreshon. duna na gezaghebber, bia. Gezaghebber ta esun ku a a intermediá i nos sa sigur ku e ta bai kansa. Dus pa pa trankilisá Wilson, Wilson, no worry bo. Si yega momento ku mester akshoná, bo sa di mi tambe, un hòmber di un palabra mi ta. Nos ta akshoná mesora. Ok. Oyente bo ta lia. Oyente, babo radio. Babo radio. Babo radio. Mi tambe ta full mee eens ku mi famia ei. Bis'é ku ora ku tin pone akshon mi tambe ta ei pa kompañ'é pa e akshon. Ma komo diu? Ta Bully. Si, si, m'a tende bo. Ok. Danki Bully. Desde esei ta pa duna bo e sosten pa loke ta trata. Ora mi sa ku ta paga ku e ta paga di mes. Bon, nada nada e paga la ta wela kabe paga, wela ta Bully kabe kologa su kos. Si. Bon, un bia mas e palabra ta bisa, bo a bisa loke bo tin ku bisa, dus mi ta gradisi bo. Oyente, bo ta na liña. Ki falta bo Feliciano? Oyente, bo ta na liña. Oyente, bo ta na liña. E nochi ta Giovanni Salzbach me bai tur tur na fabor di Wilson. Rambo. Tene ki anto mama boy no. Boy ta bisa ku hende ora sali protesta i enta no nun de protesta nan so ame tur protesta me bai na Boneiru. Ah bo mire na niun tampoco. Mi Ke mire men na eta nun. den rei di ora di vota meta to. No no e mensahe den rei vota su cuenta ke vota ora ki vota ma bo mester tin bo mester tin ñei represalia anochi. Ah bo no pero poco poco nos ta drecha tur cosa. Anto pa mi bis'é nan e cuminda su enemigo e kere cuminda su enemigo e bisa tambe to. No bo ta no e enemigo no e nos ta hende loco to. Nos ta opinion nos ta duna. Anochi di mes nos ta mustra Hulanda e ora ei ta ken nos ta. Ya, m'a comprende. Ba comprende? No mester hopi ne con nan. No tiki hende mane bo me bisa li emerencia tin koki di ei ta do hende bin e con nan. Ta bon to. No, mi ta comprende. Ah, wel, bon. Pero bo a duna bo opinion. Mi ta kere ku De Lanoy ta ferwagt e tipo di reakshon aki tambe, pasobra ta lógiko. Bo a prepará un hende ta pa bai e direkshon ei, anto un dia promé ku esei bo tin ku bis'é, no, mi ta yegando no tòg un Mi por sierto. bisa algu riba esei tambe, mi patri. Loke mi por bisa ta, no a bisa niun momento ku lo a bai den e direkshon, a bisa ku lo por bai tin Akshon si no reakshoná ku un kontesta hustifiká ku nos por biba kuné. Pasobra nos ta komprondé, nan por bisa kiko nan ke, pero kisas bo por bisa kiko, pero bo tin ku kòrda ku e tin su instansianan pa bai hasi e trabou. Anto, pero nos kere si un kaminda mi ta bisa si e kosnan no keda riba Prueba caminda cu despues djaki no mas. Despues aki esey mi punto di bista personal, no mas. No mas, a duna un chance awor aki, no mas. Gezaghebber a intermedia. E ta bon paso, e ta bon pa tur hende tambe, pa pa por crea. Pero de la Paso tin hende cu tin pensamento na fervelo, o sea laga nos no kita afo. No, no, ta cualkier manifestacion cu bo haci, bo mester tene cuenta cu E seguridat, bo mester tene kuenta ku hende. Ami papia ku hendenan ku tin e seguridat aki na man, mi ta bisa nan wak, pasobra na Hulanda mi ta wak kosnan mi tante pero ta tin sierto menasanan riba e yu di rei. Ke e mucha ku yama Amelia otro kos ta tin si. Anto bo skucha e mucha mes papia ta bisa, loko bo kaba bisa nos ta biba kuné tambe ku wak. Tin kaminda si bo bai den e parti negativo ei, bo ta den. Pasobra bo mes ta ta krea kos, pero si bo keda positivo, wou, si kos a di pasa ku bo ta pasa di pasa. I aki nan, rei por wòrdu proteká, pero rei por wòrdu proteká. Mesun kos na Hulanda, kaminda ku tin hende ku sano huisio. No hende ku vengansa ku odio ku kos. Ma komo Dios. Pasobra nan tambe ta ei. Si, nan ta ei. Nos tin ku biba na esei di positivo i negativo. Nos tin ku tenta bida di ser humano. Tiene ta warda un manifestacion pa nan drenta pa nan hasi nan kos. Mira kiko a pasa na Kòrsou 30 di mei por ehèmpel. Eddie ta menshoná algu hopi importante, ta e parti hopi importante, ta e parti di e menasa ku en bèrdat ku a ekspresá e yu muhé i kos. Anto e jufrou aki tin 20, 18. 18 aña, sumamente inocente. Sí. E no, el a nace, el a hañ'é den e situacion. Sí. Dus, mi ta kere cu nos no tin cu bai brua e cosnan den otro. Y e parti di menasa cu Eddie ta menciona ta algo cu nan ta tum'é na serio. Hopi na serio. Sigur, sigur. Dor cu Boneiru ta un, un, un Habrí, isla no? masina habrí, bo no sa. Bo bo yega Boneiru ta Ta un, ta un di, un di e motibunan, Nochi, ku mi por bisa awor aki, un di e motibunan dikon mi a skohe di para riba ku mi ke un kontesta promé ku djasabra. Mi a haña mi kontesta, manera Eddie bisa, e kontesta ta satisfaktorio, seis di febrüari lo inisiá, ku ta otro siman, ku trabounan riba e waf, nos tin ku bai vul in ainda kon i kiko. Dus, Ku tur respet Wilson, nos a logra loke ku nos ke. Dus no ta bamente karson tin aki nan aki, no, nos ta para duru sin kai na rudia. Solamente e parti di seguridat, anto ku esaki abo menshoné dos Bo mester ta responsabel nan. Mi mester ta responsabel. Komo presidente, si, mi mester ta responsabel i mi tin ku asumí e responsabilidat. Korekto. Si mi, si mi ta para na kabes di piskabon, mi, mi ta representá e piskadónan, lo mi no ke ta nada pasa nan tampoko, si mi por prevení esei. Ja, duidelijk. Oyente bo ta liña. Anochi i tambe na bo invitado. Tende, nochi bo sa. Tende ki bo mester, bo mester kuminsá broma, pasobra mi sa bo a bira hòmber i ta poko. No, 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 no. Esei mi ta. Ah bon, oké, dal bai. Tabata tin hopi hende a bisa bo un ta homber. No, no, bo ta completo. Dal bai, dal bai. Dal bai. Completo. Tene ki nochi. Bo sa kiko ta tristu? Kiko? Mi ta gaña bo. E invitado di bay e ta papia e berdad. Locual cu mi ke trece dilanti no. Con por ta posibel nochi mi ta un doño trabou anto obra mi ta bay bin cu un exigencia Ku pa mi trahadónan bay vota pa mi hasta no laga FFW pa e votadónan vota pa nan. Ta konta ki ta nifiká esaki? Ma esei ta e. Dikon ta existi? Di unda ta sali e kos aki? Mentalidat di kòmbou. No, Mentalidat di pero kos totèk. aki ta bon. Ami ta haña ku gobièrnu mester para e kos aki, bis'é ku abo ku ta doño di e kompania no tin mag. Bo tin mag di bay strobe trahadornan pa nan derecho. Na, korekto. Esei mi ta 100%. Bon, meneer. Pero, pero no tin mester e gobierno. E trahador mes, por, si e trahador bay bay vota we, el a mustra cu el a usa su derecho. Pero e cos cu di nan ta menasa e trabou, e No. trahador. Esei, Sí, e, e, pero e asina menasa, e menasa. Ena. Mi ta comprende mi, pero e menasa ora bo ta, bo ta haci bo derecho, no hende por haci nada. Dicon ora bo tin cu bay vota pa un partido, nan no por, nan, nan por menasa bo cuando nan kier, bo ta vota toch. Ki ta e problema? Correcto. No. Pero esaki ta un sistema di bomba. Ya, esei ta otro. Sí, correcto. Danki. Te ki rato, danki. Danki. Cu bo permiti mi drenta den bo programa. No, bo ta fuerte dia nan. Mi sa ta ki bo a bebe, pero bo ta bai bon si. Al macho, al macho. Bo ta la macho dia nan. Al macho, mo. Chona, nos ta yegando nos final di awendia. Djaluna bo. Mañan, piskadónan, nan dirigente ka bisa nan e no ta bai tin e akshon, nan por bai, pero komportá bo mes bon. I no kere bo. Rei lo realisá ora e mira hopi hende bo, kisas e mes ta puntra dikon tin tantu hende. I lo splik'é na un manera fini ta kos. Oyente bo ta na liña. Noche. Dal bai. Scuchando Ernst, no, e tin tur rason y mi ta dun'e pabien nami pasobra cu ora cu bo ta un dirigente, ora cu bo ta un lider, abo mester ta e ehempel pa bo miembronan. Bo no por haci cos caminda cu bo ta hinca bo miembronan den un situacion ke mendi cu no ta bon. Pasobra ta abo ta esun cu a carga e responsabel pa e organisacion y pa bo miembronan. Wel, Cien por ciento. Ta bisa e tora Ibi ta bisa mi ta felicita, mi ta felicita Ernst cu nan por a negocia, dialoga pa yega na un solucion y manera su primo a bisa, Wilson a bisa, no drumi, keda duro riba e cosnan pa boso logra boso metanan, boso boso tin derecho. Ja. Bon? Duidelijk, duidelijk. Esey ta un conseho di un ex sindicalista. Nos tambe ta pasa den momentonan ey cu di bia bo ta menasa cu e accion, pero bo tin cu par'e pasobra bo a yega na un posibel solucion. Shona, djaluna bo, nos tin den programa Susi Today, kende ta e, nos ta duna e primicia como un di e partidonan cu lo entrega su lista pa eleccion proximo, y mi por anuncia tambe fecha bo cu lo mi bini cu un manual. Anto su titulo ta Mi no ta duna conseho di voto, pero lo mi duna un conseho p'e votador si. Des conseho di voto pa vota pa un partido no, pero si pa e votador kico e mester bay tene cuenta cune, evalua ora e ta bay haci uso di e derecho di voto. Te djaluna cu Dios ke, pasa un feliz weekend y tur partido exito cu bo sa listanan. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.